Doczekaliśmy się końca budowy mostu na Rędzinie. Na kilka dni przed otwarciem przeprawy będzie okazja, by pospacerować po moście, odcisnąć na nim swoją dłoń i z bliska zobaczyć największą jednopylonową konstrukcję w Polsce. Dzień otwarty autostradowej obwodnicy Wrocławia już jutro od samego rana. O atrakcjach, jakie czekają wrocławian, Agata Żydło. Zatańczyć na moście? Czemu nie? Jutro będzie jedyna okazja ku temu. Już dzisiaj można było ćwiczyć kroki na powietrzu albo przed komputerem w domu. Kroki prezentujemy na stronie na Facebooku oraz na YouTubie. Trzeba wpisać zatańcz na 8. Chcemy, żeby jak najwięcej ludzi, jak najwięcej wrocławian, rodziny z dziećmi, kuzyni, no wszyscy, tancerze i nietancerze, zatańczyli z nami jutro na uroczystościach. Jeśli ktoś się układu tanecznego nie nauczy, nie szkodzi. Najważniejsze, żeby tanecznym krokiem przejść przez most. Program dnia otwartego jest bardzo bogaty. Już od rana po moście oprowadzać będzie jego projektant. Będę mówił o tym, jak powstawał ten most, jak to było trudne, ile to kosztowało potu, nerwów, zdenerwowań, no ilu ludzi tu pracowało, no i postaram się przybliżyć, jak taki most się buduje. Przed południem przez most przejedzie kolarski peleton z legendami polskiego sportu Ryszardem Szurkowskim i Stanisławem Szozdą. I właśnie na rowerach najlepiej tu przyjechać. Można też komunikacją miejską. Zachęcamy, żeby wszyscy mieszkańcy Wrocławia, regionu przybywali do nas pieszo, korzystając wcześniej z komunikacji miejskiej. Tak, myślę, będzie najwygodniej. Jeśli jednak ktoś zdecyduje się przyjechać autem, będzie mógł wyjątkowo zaparkować na obwodnicy. Także jutro dowiemy się, jak most będzie się nazywać. Propozycji jest wiele. Jedną z najczęściej powtarzanych i najpopularniejszych nazw była nazwa Most Rędziński, Most Dolnośląski oraz Most Śląski. O zmroku most rozbłyśnie w świetle fajerwerków i barwnej iluminacji, a samochody pojadą tędy już w najbliższą środę. Wrocław, Agata Żydło. A na dzień otwarty wrocławskiej obwodnicy przyjedzie do Wrocławia także premier Donald Tusk.